Kamera. Dobře to přišlo. On se točí, jo. A nic, jo, to je všetko, jo. Hej, jo, ty, ako je tam máme celé, ne? Ty píčo. Jo, jo. Čum, ty vole. Tornádo, čo ti jebe, tam, poďet. Poďet. Kde? Čo ti jebe? Ty kokos, poďet, čo ti jebe, ty vole, si blázon. Ale to je daleko, ty jo. Niekde v Nemecku. I keď ja už som videl, že povie pred pár rokmi, ale nie až tamto. No, geniálne to. Nič moc, no. Ty vole, na mojom kreše. Ej, fotku si spravil. Hahaha.